Asilen Pathian ṭongkam sungah kan lut cih ding. Piter kuat hnihnak bung 3 cang 18nak te kha kan siar ding. Piter kuat hnihnak bung 3 cang 18nak. Kan Bawipa le in Runtu Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak sungah ṭhang vivo uh. Amah hnenah sunlawinak cu atu le kumkhua in um camcin seh. Cathianghlim Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Kan caan tawkfang a feh ih a tawi thei bikin fiangfel famkim si in ron sim ka tum ding ih, thinsau tein tuihsun ni ah hin ziangaha Pathian in in sim in zirh a duh timi lungput thaw in nan thinlung sangka rak ong bet hrih ding kha ka von lo sawm si. Le Baibal khan a fiang zet si. Kan Bawipa le in rundamtu Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak sungah ṭhang vivo uh a ti si. A pehpeh in ṭhang vivo uh ti si. Curuangah tuihsun ah hin mino dinhmun te ah nu le pa ih nauhak deuh kan si khalle kanmah tein kan rak ret aw ding. Khrih theihnak sungih ṭhangso vivotu nu, Khrih theihnak sungah ṭhangso vivotu pa tiin maw kanmah le zawn ah kan rak ret aw ding. A hleice in mino pawl in hi Khrih theihnak sungih ṭhangso vivo, amah theihnak ziangtluk a thupi timi le ziangtin kan ṭhangso vivo thei ding timi te kha a tawi zawng in lo hlawmnak ka nei ding. Le kan lut cih hngal ding. Minung hi na theihmi le ka theihmi hi a thupi tuk lawmmam. Na theihmi in lungawinak a lo pe ding. Na theihmi thotho in ziang si, riahsiatnak a lo pe ve lala ding. Cumi a si tikah hin na theihmi a dik, na hmuhmi a dik a si len na nundan khal in a thlun ve cih ding. Na ruah dan, na hmuh dan, na theih dan a dik lo a si len nundan dik in na nung thei lo. Curuangah Pathian lam ih kan ṭhangso vivo theinak dingah hin kan hmuh dan, kan theih dan khal hi a dik a thupi ngaingai. Himi ah theihnak a thupit zia hitin von sim peh ka duh ih, leilung tlun dan ah hin theih ding hi a tam tuk, theih cawk ti hi um lo. Zianghman zirmi nei lo hin thiam bik vekin kan ruat aw ṭheu. Ka thiam bik, ka thei bik, ka ti awk laifang khi ka at bik caan khi rak si ringring. Thungai thlakin tu Pathian hnaṭuannak tla hi tling lo cingte in Pathian in kaihruai ih ka rongbawl pek hnak khan tu hi Pathian thu hi ka upat ka ṭihzah deuhdeuh. Baibal tlawng kan ṭheh pek hrawngah khan cun an na vaivung aw khop mai a thiam bik thei bik vek hin kan rak ruat aw. Pathian tleunak sungah Pathian thu von bih vivo khin ai ka mak lo tuk aw ti kha ka von fiang vivo, ka upat deuhdeuh tuah khin zir ṭhangso ka ṭul zia khi ka thei fiang sinsin. Leilung tlun thil dang khalah theih dingmi a tam tuk, theih cawk a si lo kan ti ke. Mah lawngte cu a fale hrangah hin Pathian thu in kan ṭhangsonak dingah hin ṭhangso vivo ding in phutmi ah Pathian ih zaangfahnak le amah theihnak sungah ṭhangso vivo ding kha in forh. Thil dang khal a thupi tuk kan sim cawk lo ding nain Khrih theihnak sungah kan ṭhangso vivonak ding kha kan focus ding. Piter cakuat pakhatnak, pahnihnak tiin kan Baibal ah kan hmu ih Piter cakuat pakhatnak cun zumtu a ṭhekdarh pawl kha nasa zet in zum lotu pawl hnen ihsin harsatnak an ton thu kan hmu. Curuangah nan nuncan ziaza ṭhatnak rori in Khrih kha sunlawih upatnak pe uh a ti Piter cakuat pakhatnak ah cun. Ih khattawk kan hmuhmi cu zum lotu pawl in cumi lak ihsin khatlam ah harsatnak nan ton ih harsatnak nan pahtlang dan, Pathian nan phatsan cuang lo kha nan zumnak a taktak maw a taktak lo timi fiahnak a si a ti, thazaang peknak a si. Piter cakuat pahnihnak ve thungah cun a lenglam minung si loin Khristian sungah khan kha zirhnak dik lo a kengtu an um ih, cuih zirhnak dik lo a kengtu pawl cun nasa zet in kawhhran sungah khan zumtu lakah an cangvai ih, Pathian thu kha a si lo, a pingpereng in an zirh ih, cumi lakah Jesuh Khrih a rung nawn lo ding timi tla an zirh. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak sungah nan ṭhangso vivo a si len, cuvek zirhnak sual khal cu nan theithiam ding ih Pathian nan zumnak ah tlu lo bah loin hnget zetin nan ding thei ding a ti. A si len, hi theihnak a thupit zia hi hitin von sim ka duh ih, ziang ruangah so Jesuh Khrih theihnak cu kan dawi ding? Khatawk ih Pathian zaangfahnak lo le Khrih zaangfahnak a timi kha rel duhmi cu ziang a si ti si len Pathian in kan parih in tuahsakmi a si. Zaangfahnak timi hi ziang ha ti si len kanmah in Pathian lam ih kan tuahmi a si lo. A phu lomi misual bik tlun ih Pathian ih in rundamnak, Pathian ih duhdawtnak ih in tuahsakmi kha zaangfahnak a timi a si. Cumi kha thupi zet. Culen theihnak timi ve thung cu, cui zaangfahnak ih in rundamtu Pathian kan theih sinsin, kan hmuh feng sinsin, a duhdawtnak, a zaangfahnak, a rinumzia, a lainatnak, a nuncan le a ziaza kan theih sinsinnak hmang ih kan nun ih Pathian sunlawih ding kha a sawh duh si. Curuangah a pahnih in thil feh tlang a si. Ti le nga kan ti bangtuk in si. Tidai sungah cun nga cu zalen zetin a um thei bantukin kannih khal Pathian theihnak le cuihsin a thu kha ke kan karpi si len cutawk sung lawnglawng ah khan kan ṭhangso ding. Theihnak a thupit zia a hleice in Khrih theihnak hi tin ka von sim ding. A pakhatnak ah cun amah kan theih sinsin tikah hin kan nunnak ah ziang a rung um ti si len amah ṭihzah upatnak kan nei. Salm number 14 siarnak 1 ah mi aa cun a thinlung in Pathian a um lo tiah a ti a ti. Curuangah ningsinza thil ṭha lo lo a tuah ih mi hmuahhmuah an sual thluh a ti. Pathian na theih fengnak cun ziang si, amah Pathian upat ṭihzahnak a lo pe ding. Kan Baibal sungah Suahlannak bung 1 cang 15 in 22 khi fiangtein kan siar a si len thil mak khi tawkah khin a um. Cucu ziang ha ti si len Faro in Israel mi pawl an pung cak tuk lawmam in neta cun kan hrangah ṭihnung um an si. Curuangah Hebru nausuak mipa hmuahhmuah thah thluh ding tiin kha thu order pe. An dinhmun a si lawlaw. Culai ah nausartu kha mi pahnih ṭuanvo pekmi an um ih cucu Sifra le Puah an si. Asinain Sifra le Puah khan siangpahrang ih thupek rori kha an thlun lo. Hebru nauhak mipate suak kha an zuah an that duh lo. Siangpahrang a thinheng, "Ziang ruangah so?" tiah an ti. "Ziang ruangah so nan thah lo?" Nan phuahlam an tuah. Hebru pawl cu kannih mi pawl hnakin an cak cuang ih nau neih an olsam tuk ih nau an neih ding kan va buaipi hman hlanah nau an rak nei man cingcing an ti. Nan Baibal in a von ngan khummi cu ziang si? Hitawkah Sifra le Puah hin Pathian an ṭihzah ruangah tiin a um a si. Curuangah khatlam zawngin Pathian kan theih feng sinsin ih a diknak, a rinumnak, kan nunnak kan theih feng sinsin a si le ziang si kan nunnak ah a duh zawngin nun theinak kha rung um a si. Ruangah na duhduh in na nung, ka duhduh in ka nung kan timi khi Pathian theihnak ah khan kan sam tuk ruangah khin a rak si ṭheu. Hitawkah Sifra le Puah cun Pathian an ṭih ruangah khan kha ih nau an zuah. Umzia sawn cu Pathian an theih ruangah khan kha Pathian duh lo zawng kha an hrial a si. A pahnihnak ah ka lut cih hngal ding. Amah theih feng sinsinnak ah ziang a um ti si len amah rinsan sinsinnak um si. Theih feng lomi rinsan hi a har ngaingai ho khaw. Minung le minung khalah maw? Kan thei feng aw sinsin ih hrekkhat cu kan hlat aw sinsin. Ziangahtile kan ziaza le kan nungcang a mak lo tuk ih rinsan tlak lo kan ti aw. Asinain Pathian cu a thei fiang sinsintu in a danglamnak cu amah an rinsan deuhdeuh si. Khatlam ah hitin kan ti ding, Pathian thuhla na zingzoi vivo, Pathian na thei deuhdeuh a si len Pathian ih rinumzia tla khi thei fiang deuhdeuh awla cui Pathian biatu na si ahcun rak rinum lo ih nun khi na ning a zak ding. Pathian in a lo duhdawt zia tla hi na thei tam deuhdeuh a si len midang par in a lungput a dang tengteng ding. Ka tlin lonak hi zat hi Pathian in a hmu si khawh. Hi tlukin in cawm, hi tlukin in zohzun, hi tlukin in lainat si khawh. Ziangah so kei khin khipa ih tlin lonak menmen, khinu ih tlin lonak menmen ka ngaidam thei lo, ziah so ka duhdawt thei lo? Pathian ih duhdawt ding hi ka phu maw ti na von check aw ding ih na phu lamlam lo. Ka phu lamlam lo. A cucungin in duhdawt zia na von theih feng cun kha ai midang duhdawtnak kha rak har lo. Ngaidamnak tla hi maw Khristian nun ih a sang zetmi si. Ngaidamnak nei lo minung a ngah lo. Jesuh nun cu ngaidamnak in a khat. Mi pakhat ih tlin lonak hlir kan sawh ringring tla khi khatlam ahcun Jesuh Khrih kan theih feng lo ruang a si. In ngaidamnak a san zia hi mi in theihpi lo ih ka nun thup, na nun thup, na lungput ziang hmuahhmuah thei keukeu cingsin dinhmun ṭha a lo pek in pek na von theih a si ahhin cun midang ngaidam kha a har nawn lo si. Cucu Pathian thei a manhlatnak si. Cu lawng hman si loin Bawipa a lo thluasuah zia tla hi, damnak tla hi Pathian thluasuah ho khaw, a tum tuk ho khaw. Si le vai tampi na lei theinak damnak taktak cu Pathian i lo pekmi, in pekmi a si. Bawipa in damnak in pe, Bawipa in hnaṭuan ṭha in pe, ziang hmuahhmuah thil ṭha i a hnen ihsin ka comi ti na von feng a si ahhin cun na tirh a fir zik lo. Pathian hrangah hin na kut khal a zaang ding. Damnak hi Pathian in pe si khawh ti na feng ahhin cun Pathian thangṭhatnak ah, Pathian hrang i hman awknak ah na tikcu le caan khal kha na ui zik lo. Asinain nangmah i fel ruangah Pathian na naih lo, Pathian na thei lo, Pathian na hlat vivo. Asilen ka fim ruangah, ka fel ruangah, mi hnak i ka cuangmuar deuh ruangah, ka cuti khati ruangah Pathian sunlawihnak pe loin nangmah sunlawihnak na pe aw si le na kut hi a tawi tuk ding, na kut a tawi tuk ding. Asinain Pathian na naih vivo i amah na theih feng sinsin a si len, aye, ka ta ka timi khal, ka thiam ka timi khal, ka covo ka timi zate khal hi Bawipa i zaangfahnak a rak si thluh ti na theih feng sinsin a si len, a hrangah khan kha zianghman uimi na nei ce lo ding. Kaleb tla hi midang, Joshua le Kaleb an nun danglamnak sau deuh sim a cak um nain ka sim tam man lo ding. Anih cu a thinlung zate in Bible in Pathian a thlun a ti, a lungput a danglam a ti, a thiam tuk a ti lo. Kum 85 a tar hnu khalah khan ral do ding a um a si le ka vanglai vek rori in Pathian hrang i nung dingin ka cak ṭhelṭhel lai a ti. Pathian a thei fiang tuk. Aye, tin dungthluntu, sorry, thlingthlatu minung 10 pawl in annih le kannih von khai khin cun annih cu mi tum ti tiang tiang an si, kannih cu khar bawk vek men kan si. Cukcu vek men kan si, pal ding men kan si. Asinain annih cun Pathian an thei fiang i an lam i ṭang hnakin kan lam i ṭang a tum sawn an ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A danglam a si. Curuangah Pathian thei fiangtu in, Jesuh Khrih thei fiangtu in amah an rinsan sinsin. A pathumnak ah, cu lawng hman si loin amah theih fengnak ah hin lunghmuinak le hnangamnak a um. Leilung tlun thil cu na theih tam deuh deuh le buainak a lo pe tam ding. News thuthang sia na theih tam deuh deuh le khon i that thei lo lo tuah ding. Asinain Pathian i duhdawtnak le Jesuh Khrih thu cu na theih tam deuh deuh le na nunnak ah lungawi hnangam daihnak a lo pe ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu a danglamnak a si. News na siar ding, Kawlram buainak na siar ding, mi an len zia na siar ding, mi an thiam zia na siar ding. Ayo, ka santlai lo tuk aw na ti ruang ding. Asinain Pathian thu na von zoh ding i, Pathian i lo duhdawtnak na zoh ding i, cumi na von theih feng tam deuh deuh a si len, aw, van siangpahrang fa ka si na von ti ding i, Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Zohman i lo theihpi lo khalin na nunnak ah hin lungawinak le hnangam daihnak kha a irsuak ding a si. Paul khalin hitin a ti, Timote kuat hnihnak bung 1 cang 11nak ah khan, a tawpnak te ah ka rinsan ngahmi hi zo a si ti ka theih ruangah hnangam lunghmuinak ka nei a ti. Kolosa bung 2 cang 2nak khalah hitin kan hmu lala, hi bangtukin ka ṭuansannak cu Paul in ka cangvaihnak a san cu a ti. Zozo khal ralṭhatnak in an khah i, duhdawtnak in pakhat le pakhat an kom awk i, cuticun theihnak dik ruang i co ngahmi lunghmui hnangamnak cu a ti. Theihnak dik ruang i co ngahmi lunghmui hnangamnak, Jesuh Khrih theihfengnak, Pathian theihfeng sinsinnak ruang i na comi minung i pek thei lo lunghmui hnangamnak kha na nei ding. Lungawinak le hnangamnak hi maw, sumpai neih len len a um hlah khaw, larnak khal a um cuang hlah khaw, hnaṭuan ṭha khal a um cuang hlah khaw, Pathian thawn pehzom awknak ṭha le amah theihfengnak ah a rak um a si. Pathian sunglawi sin ko seh. A palinak ah, amah na theifiang sinsin a si len, Pathian khal in duh bikmi ciang si, amah na duhdawt sinsin ding a si. Minung hi theihfeng awk lo ah hin cun si, duhdawt awk tla hi a har zet. Asinain in duhdawt taktak tu von theihfeng ah hin cun minung dan hmanah maw kan thlah thei lo si. Bible kan zoh tikah Mark bung 14 cang 1 in cang 6 hi von zoh hman. Mari khan mi tuah keel lomi patling pakhat in kum khat sung rori i an thlahlawh kha alabaster rimhmui kha a khuai i, cumi cu Jesuh hnenah a pek. Khami kha dungthluntu pawl le a hleice in Judah Iskariot in an zangram tuk. Ziang ruangah so patling pakhat kum khat hlawh rori kha a khuai thei ti si len, in rundamtu a si, in duhdawttu a si, ka sualnak ngaidamtu a si a ti. Jesuh kha a theih feng tuk ruangah khan cumi pawl hmuahhmuah khal kha a pe siang a si. Curuangah na caan na pe siang lo, na nun na pe siang lo, na thiamnak na pe siang lo, na kut na ke na pe siang lo, na ka na pe siang lo khi maw, a lo duhdawttu taktak na theih feng lo le ka theih feng lo ruangah a si. A thei fiangtu pawl cun Pathian hrangah uimi zianghman an nei lo. Dungthluntu pawl kha Jesuh thusim hi a khirhkhan tuk ih mipi nan thei thiam lo ih, na thusim a har tuk aw tiah an tlansan. Johan bung 6 cang 67, 68 kha Jesuh nannih teh nan tlan ve lo ding maw tiah a ti. Asinain Piter in, Bawipa, na hnen ihsin khuitawkah so kan tlan cuang ding? Kumkhua nunnak petu ṭongkam a neitu cu nangmah na si. Cule atu cun Pathian hnen ihsin a rami mi thianghlim na si ti kha kan zum ih kan thei ngah a si. Jesuh a thei fiang deuh deuh tun an duhdawt ih a hnen ihsin an tlan thei nawn lo. Kan tlan dual do ṭheu khi ngaingai ten ti le duhdawttu kan feng lo ruang a si. Larnak duh ruangah, minthannak duh ruangah, khawvel thil pakhat khat thluasuah duh ruangah Jesuh hi na thlun ka thlun a si len, soiselnak, dodalnak a rat tikah dung na kir sal ding. Asinain amah na duhdawtnak ruangah, na theihfengnak ruangih na thlun a si len, harsatnak, buainak na tong thotho ding. Nan cumi lak khalah hnget takin na ding thei ding. A si len, ziangtin ha? Amah kan theihfeng sinsin ding. Hmanrua pathum Baibal ah ka ron sim ding. Pathian thu in simmi a pakhatnak ahcun amah kan theihfeng sinsin theinak dingah a thutak Baibal hi Pathian ih phuansuah awknak a si. Pathian ih duhnak, Pathian ih duh lomi a phuansuah awknak a si. Cucu Piter kuat khatnak bung 2 cang 2nak ah, naute suak pek bangtuk si uh, thlarau lam hnawiti duh uhla, cui hnawiti nan innak thawngin nan ṭhang ding ih rundam nan si ding. A umzia cu kanmah rori in Baibal siar le Pathian naih, Pathian thu zingzoi hi kan hril rori a ṭul tinak si. Duh uh timi cu hril dingmi lakah si. Khuimi deuh han a duh timi lakah si. Hril ding tampi lakah Baibal siar rori, Pathian zingzoi rori kha na hril ding. Mino pawl tla hi a thupi tuk, mi tuah khan ka thuhmai hruai ah ka sim zo. Tuihsun ah Pathian rian ka duh ti men a si lo sal kho. Na duh ngaingai a si le a thu buaipi aw. A thu thiam aw, amah nai aw. Bawipa Pathian a lo hmang ding. Hitawkah von sim ka duh ih, kum 16 a si ah Spurgeon leilung tlun ih thusim thiam hminthang hi a piangthar ih, kum 20 a si ah, kum 20 a si ah Pastor London ih New Park Street Chapel ah a ṭuan zo. Kan mino pawl ruat cu ka no tuk ti hlah uh. Ka no tuk ti hlah uh. Spurgeon kum 20 ah pastor ṭuan zo. Kum 22 a si ah leilung tlun ih thusim thiam hminthang a si zo. Minung hi ting 100 hnenah an ṭuat ih cu hrawng hnenah thu a sim ih zarhkar khat ah hin sermon hi a tlangpi thu in voi 10 a sermon ih 10,000, 10,000 tlukin an ngai ih biakinn ah an tlem nawn lo ih hall ah khati khan kha an kauh vivo. Sermon hi a dam sungah khan kum 57 mi sin kum note in a thi ih sermon hi voi 3,600 hrawng a sermon man ih cabu hi 49 a ngan man. Curuangah na no lai rori ah Pathian hrangah nun na duh a si len pumpe aw. Baibal tlawng tla kai uh. Baibal tlawng tla kai uh. Maw, Baibal tlawngtu ah kannih tla kai peh kan duh ding a har ngaingai, nupi pasal neih hnuah fate neih a har ngaingai. Kan thinlung a peng, curuangah na no lai ih na zawhmi, na hrilmi kha neta ih Bawipa a lo hmannak ding a si. Curuangah Baibal tlawng kai maw, na kai thei lo si le na no lai rori ah Pathian hrangah pe aw, Pathian duh aw. Na no lai caan ṭha kha hmang aw, Bawipa a lo zirh vivo ding. Baibal tlawng na kai lo a si khal len, nan zirh duh ahcun maw, saya ih kan lo simmi tla hin maw, nan zirh thei tuk ho kho. Hitawkah kan lo zoh ve ringring si, ziangtluk nan ṭhang, nan ṭhang lo ti hi pastor dinhmun in. Baibal khal tlawng kai lo, kawhhran upa hruaitu, mino, nu, ṭhangso zetzet kan lo hmu a si. Nan sermon tikah hi cu a ṭhangso zet. Hrekkhat a si le khon, thuhmai thudung khal sul le lam a um lo rero, ṭhangso cuang lo kan um a si. Kan zir lo khami pawl kha. Ngaingai ten ti le saya pawl ih ziangtin thu an sim, ziangti vekin an ron goal ṭheu, ziangti vekin Pathian thu an zingzoi. Baibal tlawng na kai lo si khal le thungai kha thlak in ti taktak in Pathian hrangah nung dingin amah theih na tum a si ahhin cun na ṭhangso tengteng ding a si. Kan ti dan kherkher ka ti lo, tampi a um a si. Aw, thutak Baibal Pathian ih phuansuah awknak a si. Kau aw, bia aw, duh taktak aw. Bawipa Pathian a hmanmi pawl khi, rei a hmanmi pawl khi a thu a duhtu, amah a duhtu an si ringring. A pahnihnak ah cun kan nun ih harsatnak si. Harsatnak ton hi kan duh lo tuk, kan thlacam tampi cu harsatnak in phialsak ding hlir si. Nan Pathian a siang. Mark bung 4 cang 25, 41 kha a ngai nuam zet, tawi zawng ka rel ding. Jesuh in a dungthluntu pawl kha in thlun uh, dil ral lehlam ah kan feh ding a ti. Jesuh in a sawm, Jesuh ih thu an thlun, culen lawngah Jesuh ih that ih an ruah lo pi in an khuaruahnak ih tel lo, thlisia in keh le vor in a nuai ciamco ih khatawk ah khan an pil thluh zik. A netnak ah Bawipa in ṭhang aw an ti. Jesuh, nan zumnak a va mal ve a ti. Khuiah so nan zumnak a ti. Jesuh in, dai thlang aw, hush a ti. Dai thlang aw, reh thlang aw a ti. A ṭongkam khat ah khan tilet tisuar kha a dai ih, ai, a va mak ve. Tilet le tisuar khal in a thu an thei. Kha harsatnak sungah Jesuh cu a thilmak tuahmi tampi an hmu nain nunnak nei lo kan ti men ding, thli le ruah tlun khalah thuneitu a sinak kha harsatnak sungah hin an fiang. Spurgeon ih thu mi tuah ka rel ih a thuhla ka rel ṭheh lo, kan von zoh peh vivo si len. Cutluk ih Pathian mi hman a si, cutluk in Pathian duhtu a si nain soiseltu le dotu hi a ngah tuk. Soiseltu le dotu a ngah tuk ruangah anni san ahcun kanni san vekin IT um lo ih, anni san ahcun thuthang hi si, thuthang kip ah hin a front page timi a hmai khi a luah khat thluh ti si. Spurgeon ih siatnak le a phunphun a rak tuar nasa a si. Cumi cun amah depression tin thinlung lam natnak tiang kha a neih phah ih, a netabik a sermonnak ah tla cun hitin a ti, rawhtitnak sungah nan um dah maw ti. Rawhtitnak sungah nan um dah maw? Rawhtitnak bel sungah kei cu tuah hin ka um ih, ka hnaṭuanmi, ka thusimmi, ka rawngbawlnak, ka cangvaihnak hmuahhmuah khal hi Satan in mi hmang tahratin ningna dingin in tuah ih, cuih rawhtitnak sungih ka hnaṭuannak pawl hmuahhmuah cu a hon kang taktak, a puak taktak cu nasa tak a si a ti. A netnak ah a relmi cu Pathian hrangih ka ṭuanmi zate khal an ti ui ek thluh a si nain a ti. Pathian amah ka theih fengnak le Pathian amah ka zumnak cu a tang ringring ih cumi cun ruahsannak in pe ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A netnak ahcun kha Pathian naih, Pathian theihnak khan ruahsannak a pe thotho. Ruangah harsatnak ruangah beidong mei hlah. Mi hnak ih thuk sin ih Bawipa in a lo hman a duh le mi hnak ih thuk sin na tuar a ṭul. Paul ih nun pawl khi thil ol ai a si lo. Pathian a hmannak pawl cu a mak kan ti ko nain a zawhmi khi thil ol a si lo. Moses pawl hruaitu ropi an si, den that an tum, David pawl den that an tum, an zawhmi a ol lo. Mino pawl, Pathian hrangah mi hman na si duh ahhin cun, lamhla in Satan a hmang ding, lamnai in na rualpi ṭha tla a hmang ding, na sungkhat tla a hmang ding. Cuvek caan khalah Bawipa na hril thotho, Bawipa na duh thotho ding kha ka lo sawm. A netabiknak ahcun amah thawi pawlkom awk si. Minung cu maw, mi pakhat in an thuhla in sim ruangah mi ṭha zet tla kha hmuhsual a ol zet cu. Anih pa cu cuti khati kha ho hawn ti a ol zet si. Asinain kanmah rori in kan von kom nal tikah hin, ai, anih cu cuvek pa ho kho, cuvek nu ho kho ti he kan fiang. Tu ṭhimnak ah kei tla pastor ka si. LCF mipi hi LCF mipi lo hnak cun in thei ding pakhatnak ah. Nannih hnak in thei deuhtu sin ni cu full time ka ṭuanpi pawl, EC pawl an si ding. Annih hnak in thei fiang sin lehtu cu zo si? Ka nupi le ka fate an si ding. Aw, ka von rel duhmi cekci cu kan naih sinsin, kan kiang ih um sinsin khan in thei fiang sinsin a si. Pathian na theih feng duh ih a rinumnak, a duhdawtnak, thlun a tlak zia pawl na theih feng ih na ṭhansoh vivo theinak dingah hin cun amah na naih ding a si. Saam 73 cang 28nak ah Asap cun a mit ih a hmuhmi ruangah a beidong. Pathian thei lotu pawl an tluang dutdo, an dam dutdo, ziangah so kei hiti ka um a ti. A netnak ahcun biakinn ah ka feh a ti. Pathian hmaika thungai thlak in a nun kha a von hlan ih a timi cu, a hmuhsuahmi cu, kei ka hrangah Pathian naih hi a ṭha bik a ti. Pathian a von naihnak hmunah khan Bawipa in a piahtana hmuahhmuah kha a hlonsak thluh lo nain a hmuhthiamnak, thlarau lam fimnak a pe a si. Ruangah mino zate siseh, kan zate hin amah theifiang sinsin dingah Pathian hin in duh ih, Cumi kan theih feng sinsin theinak dingah hin cun Bible kan siar ding, thungaithlak in kan bih ding. Cu lawng hman si loin harsatnak hi Bawipa in amai rin umzia le in duhdawtzia theihnak ah a hmang, rinsan a tlakzia in theihternak a hmang ti kha kan thei ding ih, nitin amah thawi pumpak ih caan hman tlang, len tlang hi kan thil dang tuah hmuahhmuah hnakin nambat ṭit a thupi bik kan ret ding ih, cutawk hmunah Bawipa in thlarau lam thu, nundan thu, fimnak thu ziangkim in zirh ding ih, amah zumnak ah kan ṭhangso vivo ding a si ti kha tuihsun ni ah kan hlawm awk theimi sehla, Pathian kan zate hrangah a thu thluasuah nan peksak hram seh. Awi.